sa mai ne tai au fa e nga yoi fatino amene au e mai moa mai ne tai au sa mai sa mai fia mai ne tai au fia mai eu tanga tau le tua e fia e Whanau le atua e fia
Cai mai mua mai, Maria le tua, cai fa tasi mai.
fonga mai fa manuia le atua ne yaso. Saune ko le uko le tua bene. Yes. Banga yo imertino ya tapena ilolo loto mole. Falongolongo le uko le tua bene. Oh,
malo le whaafonga amene ia anei tai au ia tatou atu fo i le atua i tatalo amene tamavi ia lava lauafia nei tai au fo faafetai tamau faaupoopo mai nei aso fou i aso matou ona talo tamai lauafia le mana o lau faaunga ina ia i lunga ia te au lauauauna ina ia ua faia fo nei faasoa tamā au iai le manuia ma le alofa mai lauafio tamā faamanuia mai matou uma lava nei tai au ina ia manuia lava mea uma tamā ono i Iesu amene ma amene tamā ia o le tatou auaunaga foi nei le au Satauro amene ia o le tatou auaunaga foi nei o loo faapena ona i lalo le ala leo faaleagaga o le Global Kingdom TV New Zealand amene ia o loo lalo foʻi o le taʻitaʻiga a le suga i faafegaiga iā Mike Bretta amene ia o le viiga i foʻi i le atua amene ai o te faatalofa atu foʻi i nei taeao fou i le suafa mamalu o lo tatou alii o Iesu Keriso i le faafogafoga mai foʻi ma le maimoa mai ia ase o tatou atu no pele o Samoa faatalofa atu i le aufaigaluega paia a le atua le aufaigaluega totofi ia o lo faapena foʻi ona latou tauasuina le ipuvai o le ola i faatafaitaulaga i fia i totono lenei lalolagi ona o le talaʻiga o le finagalo ma le tala lelei a lo tatou alii o Iesu Keriso amene faatalofa atu i le aiga o le faatuatua o le tino o Keriso amene ia o te faatalofa atu i mo foi mapaaga nei polokalame o loo faapena ona mai moa mai ma faafogafoga mai foʻi nei taeao amene o te faatalofa atu foʻi i le susuga le faafeagaiga iā Mike ma le faletua iā Sara ma le nofoalo ia ma le ekalesia i manureua ia o le viiga e foʻi i le atua amene ia o lea o te faatalofa atu ai nei taeao fou i le suafa mamalu o lo tatou alii o Iesu Keriso amen au nei taeao ia tatou atu foi le upu a le atua ia o le a foi se upu a faapena o la finagalo foi tamā e au mai foi e faamaualuga i lona viiga ua e faapena foi ona fesili atu i le atua po le aso na finagalo po le ua o ia e ona le upu amene e au mai foʻi po le aso na finagalo i se upu e au mai e faapena ona faaleo e a'u nei lana auauna e maualuga i lona viiga amene ia ma faapena foʻi ona fai matai ala o le tatou savaliga foʻi i lenei aso fou amene ia ai ua au mai ana le tusi lea a Kolose o lona mataupu e tolu o le tusi la apostolo Paulo le ekalesia Kolose pe no fasoa atu ai foʻi a mafia i lona mataupu momoa ia le foʻotoe mai e lona mataupu le tolu amene ia tatou loto i mea lugā ia lafoaʻi mea leaga a ia finau i mea lelei ia tatou loto i mea lugā ia lafoaʻi mea leaga a ia finau i mea lelei amen o te faitauina le fai upu muamua e tau le fai upu e sutas ia ona o faitauina ia
O le nei, a whai wa toi whaatuina o tau whaatasi ma ke riso. Ia o tau sa ili mea o ngā, o iei ke riso, o lo ti e le tuta matau o le atua. Ia o tau loto lava i mea i ngā, ai le o mea i le lalo langi. A wā oti o tau wa lilo fo i lo o tau wola whaatasi ma ke riso i le atua. Pe a whaali mai ke riso lo tātou wola, o na i loa ai lea o tau whaatasi mai i le mamani. O le nei, ia o tau whasi o tia o tau i tū tino o i le lanolangi, o le whaitaanga, o le ami o leanga, o le whaamata itu, o le tu ina nau leanga, ma le mata pea pea, o le ifo i tupua la valea. O mea ia e o mai ai le toa saa o le atua. O tau fo ina o tau sa vavali ai fo ina mua, a o tau nunofo ai. A ona po nei, ia tu e se ai o tau lava o nei mea uma, o le ita, o le lotoa, o le loto leanga, o le upu leanga, ma le upu matangai o tau mutu. A ua le whetau pelo ai, ina ua tau e se ina e o tau le tangata tuai a toa maana a mio. A ua o tau o ofu le tangata fou, o le ua whaafowina i le iloa, e whaatatau ia fōlinga i le na whaia o ia. E le o iai se e le ni po se iutaia, po se peritomeina, po se le peritomeina, o se tangata unu ese, po se sekutia, o se polonga, po se sauloto, a ua ia ke riso mea uma, ua iai fo i o ia, i mea umalava. Amen. Ia i po laua. Manino mai lo whaafafonga i le upua le atua. Amen. Ia. Mana tua. O le tusia le apostolo i le ekalesia i Kolose. Amen. Whai mai ia tātou loto i mea ngā. A ia la fua i mea leanga, a ia whinau i mea lelei. Amen. Ia tātou whinau i mea lelei. Amen. O le au ngā, o le tustusinga le apostolo, o au mai le taimi nei mo tātou e. E whapena foi o na tātou talanoa ai, amen. Ma tātou manatu natu ai, i le toe whamanatu mai o le apostolo. Amen. Ona o le nau ta inga o le apostolo i le ekalesia i Kolosea. Ia aua ne o latou loto i mea lea ngā a ia loto i mea ilunga. O le nau ta inga na le apostolo i le ekalesia. Ia loto i mea ilunga. Amen. Ia whamai ia la foa i mea leanga. Amen. A ia whapenao na whaia o mea lelei le whapenao na fia mai ele le finangalo o le atua. E whapenao fo i la le soifuanga lea tātou te iai nei vai tau. Amen. Ia tātou la foai o tātou tangata tuai. Amen. Ua tātou te toi mana tua o tātou tangata tuai. Ia tātou mana tua fo i mea lelei. Ai aua tātou te toi mana tua ina ni mea leanga. Ia mana tua mea lelei e whapenao na mai e whau waile lo tātou o langa fou i lea tua. Amen. O le whai upu la e tolu. E o le whai upu e sfurtasi. O leo la o tau mwhai e whapenao na abatu fo nei tai ao. Amen. A wa oti o tou ua lilo fo ilo o tou wola whaatasi ma ke riso i le atua. Amen. Mai leo re Roma e ono aluna whai upu e lua. O le nei, aua nei maa lo le anga sala i o tou tino au ngavale i lo o tou ngā wai ai i ona tu ina nau. Amen. Mai aua nei
Awana I malo le sala ami nga o tato e va ai atu loa I lea mea I anga sala e atono nai fo I te mai moa mai ma whaafonga mai le aingo le whatutu e vave o na ngā wai o tato tangata I le anga sala wa o le anga sala wa tautala le anga sala tautala le tino o mea le tino ia e whapena na anga sala I tato amini ia whapena fo I mo mafutanga ungali tulo ia ia po whainga wo tama mateine e whapena e tupu le anga sala fo le ngau ai ngau wai e tātou amin nana le tātou te le tino e whainga o fie au na ngā wai o tātou o tātou loto I le anga sala amin e mena e tā ua I le whapa ia o tātou mata amin whapa ia wai wa ai atu fo I lea mea I anga sala loto wa ai atu lea mea I anga sala fo ia whatalo whatu I lo uso au leile o pule iala tai whatasi mai ai ole tangata lava ia e mafuta le I le atua e le aia ni mea whapena e toi tupu mai I lona loto amen e tu watu ato lona loto I lea li ma tau mawhai e awane I toi to sina fua lona loto I mea le lanolani ia to sina lona loto I mea whaaleanganga awa o mea whaaleanganga e manuia I le tangata awa o mea le tino ia o mea na ona whawhia ai o tātou ai o mea whaaleanganga o mea e tu mau e whaababau wa a e fia I le atua o oe o le tangata manuia ia e fia lava oi le ri pia na fai mai fo le salamo na e tolu su fitu fai upo e wha ia e fia lava oi le li ona fo ina mai le e ia yati o mea uma lava I mana o ilo loto mai le mana I o le tangata e alu I le ali o le tangata manuia pe le ai sau tupe pe le ai so mea ai e provider e tama ia mea umana mo oi I lona taimi matango fie o le mea na e tā ua I lo tātou whātua tua I le atua tātou whātua tua I le atua awa o ia o le ali o le ola o le ali whaiva venga o ia o le ali mamana o le ali mamalu na te au mai le file mu na te au mai le oli na te au mai le fia ia I tātou amen o lona fai upu e tolu o lona fai upu e wha pe a wha ni mai ke riso lo tātou wola o na ilo ailo o tau whaatasi mai I le mamanu pe a wha ni mai ke riso lo tātou wola o na ilo aile o tau whaatasi mai I le mamanu amen pe lona fai mai le mua koronito fai upu su lima a lona fai upu e whātolu e luluina ma le matanga e toi whātuina mai ma le matango fie e luluina ma le vai e toi whātuina mai ma le malos amen mai e luluina ma le matanga e toi whātuina mai ma le matango fie e luluina ma le vai e toi whātuina mai ma le malos Before yana ona fetalai e su I le tele ona tusa o me fetalai atu ai I lona au so ma e maliu ai toi tu mai o ia I le asotolu ami
sa whaapena wha mai i Isaia, mai i tusa i profeta Isaia. E le ai se au lelei, po se mata ngō fie e tātou te mana na oai. A le tau tala le mua mua konito, e lulu wina ma le mata ngā, ai toi whatu wina ma le mata ngō fie, e lulu wina ma le vai vai, ai toi whatu wina ma le malos. A whai fo i la, a tātou te whaia ni winga mata ngā tulo. Ai a e toi sau i le atua. O le atua alofa. E le toi amana ia le atua ni leanga. Ni o tātou leanga. Pe a tātou fo i mai le atua mo tātou loto i wha maula lalo. Ma tātou wha ato ese i le atua. Amen. O na tango mai leo le atua. I lona atali i manona fini. E opo atu. Amen. Whamai, ono na winga. A whai e leanga tātou wami. Male matanga. Whamai a toi whatu wina mai male matanga o fie. E toi whausia i tātou e le atua. I lona matanga o fie. Pe a whai tātou te fo i mai. Mo tātou loto wha maua na lalo i le atua. Ma tātou lua whatu ese i le atua. Amen. Tātou te o mai, tātou te vai vai. Ai toi whatu wina i tātou le malos. Fōa i mai e le atua le malosi a toa i o tātou tangata. Pe a moni o tātou o ma le tātou whatu tua i le atua. Amen. O le atua le tātou te au au na e. O le atua whamau. Amen. E te le ngese lona to sa. Ai te le vave lona alofa. Amen. Mai lor Filipi na e mua whai upu watas. A wā o lo uola wa ia ke risto lea a o lo uoti. O lo manuia lea. Amen. Galatia lua sfulu. Ua whaasata roina whaatasi ma ua ma ke risto. Ai o te leo toi o la au. A o ke riso lo ola i tutonu ia tea. O le ola fo i lea o te ola i nei le tino. O te iai lava i le whaatua tua i le alo. O le na lofa mai ma foa ina mai o ia ia e whai mo sui. Pa mai le apostolo. O le tala le apostolo o Paulo na whai le ekaresia i kartia. Ua whaasata roina whaatasi i ma ua ma ke riso. Ua le toi ola, ua o ke riso ua ola i totonu i a tea. E whapena fo i tā ua. A whai ua moni lo tā o i le atua. Ia e le toi manatu tā ua i ni mea wha le tonu po hani ni a mionga sa whai. E le toi manatu iai tau. Ua le ua whaasātauro whaatasi i tā ua ma ke riso. Amen. E le o toi ola la le. O le ola foi le whamale apostolo. O le ola foi le e ola. O le ola i le whaatutua ia Jesu ke riso. Amen. Au tātou maua la le malosi. Ma le ola foi nei vai tau. Tauro lo tātou whatutua ia Jesu ke riso. Malana ngā ruenga maia e ai lunga sa tauro. Amen e whai upu e lima. O le ne ia o tau whasio tia o tau tūtino o le lalulani, o le whaitaanga, o le amioleanga, o le whaamtai to le tuinau leanga, ma le matapepe o le ifo i tupua la balea. Amen. Mai le Roma na e ono alon fai upo e ono. Fa mai o tātou i loa le nei mea na whaasata roina whaatasi maia lo tātou tangata tuai. Ina ia whaumati ai le tino le angsala. Ina ia le toi whaapolonga ina i tātou i le angsala.
manino I o le afionga pa ia le atua. Amen. Mai le roma na iono fai upo iono. O tātou I loa le ni mea na whaasa taruina, whaatasi mai ia lo tātou tangata tuai. Ina ia whaumati ai le tino le ansala. Ina ia le toi whapolonga ina I tātou I le angasala. Tātou te whaafitai lo tātou ali o Yesu Keriso. Amen. Male tongi ola, male tau langa atotoa. Na ia whai e nungo le Satauro le mana o na toto. Amen. Ua whapena ona tu sao loto mai ei tātou le I le whawhanonga o le ansala ma le amio le anga. I le o toi whaapolonga ina la I tātou I anga sala ona o lea ua tātua. O lea o te whapena ona whaia e Yesu le tongi ola mo I tātou. Amen. Ai o le tātou ngā ruenga e whaia mo lo tātou ali o Yesu Keriso. O le whātua ma ia tātou talia Yesu e whai maari ma whaahola i o tātou anganga. O Roma e valu whai upa sutolu. A wā a whai tau te a mio I lale tino. E oti ai o tau. Ai a whai e whase o tia e o tau a mio le ango le tino. E le anganga tau te o lai. Ai a whai tau te a mio I lale tino. E oti ai o tau. Ai a whai e whase o te o tau a mio le anga ale tino. E le anganga tau te o lai. E vai mana Ako ne tatou wa mio fu le tino wa o mio le tino ia ole anga salanga e tatai atu ia ile ia mafaufongo tangata. Amen. Ai a mafai e tatou ona fasiotia mio le anga ale tino. Ele anganga. Tau te ola. Amen. O mea nai tā ua ilo sau ia Yesu. Sau e talia whaotanga. Sau ia Yesu, e lele Yesu. E te ori ai e te fia. E te maalosi ai. E ele mana le wha malolonga I lunga ia te oi. Pe a whai e te sau ia Yesu. E le se si o tatou awala I le langi. Na o Yesu Keriso. Lo tātou awala I langi. A mawhai lai e tātou ona whasioti le tino. I le anganga. Pai mai tātou te o lai. O le mea lea. Awa tātou te nau fua I mea le tino. Pei ano o whai ato. O mea le tino e pala. O mea le anganga e whaababau. Mea nai tā ua I le talia le whaabatanga. Manu o maua le soifua ma le ola mai le atua. Amen. O mea ia e o mai ai le toa sā o le atua. Amen. Whamai aua nei whaseina o tōu. E se tasi whatau wa o mea ia e o mai ai le toa sā o le atua I e whanong tata. Amen. O le tusina Efeso 5 whai upo ono. Mai aua nei whaseina o tō e se tasi I upu whatau wa o mea ia o mai e le toa sā o le atua I e whanong tata. Aluna winga ia. Ole anga sala ole mea pitosilia le ona
ona ele fia ele finangalo o tama ia I tātou awa o tātou lava I o tangata sala amen ale e popoa I mele fia ngapa ia le tua mai o mea ia o mai ele to sao le atua ia whanong tata ia tātou fo ia o mai moa mai ma whafonga mai le aingo le atua ia tātou fo I tātou te whanong tata amen a ia whapena au na tātou maua pia le amio le lei ina ia fia mai ele finangalo le atua ia I tātou o tātou iai pia nei lalolangi amen whatalo whātu le sunga whawhengainga ia olo apu iese tu ia atua tai whatasi mai ia o le whai upu e fitu o outou fo'i na outou sa vavali ai fo'i ana mua a o outou no nofo ai amen a ona po nei ia tu ese ai o tau lava o nei mea uma o le ita o le lotoa o le lotoleanga o le upuleanga ma le upu matanga ai o tau mutu ia wai o tato e le loto ita amen e lotoleanga foi amen o mea ia fai mai le afionga pa ia le atua a ona po nei ia tu ese ai o tau lava o nei mea uma o le ita o le lotoa o le loto leanga o le upu leanga ma le upu matanga ai o tau o lona winga o le afionga pa ia le atua wa le ua poa I mai fo ia ale fo ua fetau I matatou nei vai tau wai o le nei lalolangi le ua tatou iai ua le ai se tangata fo la ea o toi e whamahoni amene se ia vanga nā le tangata o lo mafuta I le atua o na maua I le e ia o le loto ono sai ma le loto le lei amene o mawhauwhaunga le lei o manatu le lei o mea umai e maua le tangata I mafuta I le atua amen e le maua I tātou o le whai mai le whionga pa ia le atua mai ave ese mea ia o nona winga e te tau ave ese mea ia wai le au ngā ia tātou ai mai se lava I tātou tangata pa ia o le atua whatalo whātu I lo uso au le lei ia ngā le lei a ngā lofa ma lo lava sister whatasi mai mi ia le alii o peina o mea ia le apopoa I mai le whionga pa ia le atua o le loto leanga o le lotoa o mea ia e le tatauna na ola I tātou le whanau o le atua amen o e fo I mai moa mai ma whafonga mai e le tatauna o na tātou ola ai I mea ia ave ese ma tātou awa e fiu tātou e le tātou me maua ai a tātou wo I le atua ma tātou whaatua tua I le atua o na au mai e le atua ma whauwhaunga le lei o manatu le lei o mea o mai manuia mai le atua amen mai le o le e feso e lima fai upo e wha o le ano vale fo I ma upu whaatau waa ma le whaulaula o mea I le tatau a o le whawhetai e le lei lama lea e vai le mana ia o mai o mea ia whaatau waa ma le whaulaula o mea ia le tatau piona o whaatu e le tatau ana tātou wola ai wha mai o le whawhetai o le mea pito sili lea na tāua I le tangata o le ola whawhetai I whanu whai mai le whionga pa ia le atua
Ia tātou whaftai atu I le atua I mea umalawa. Ia Yesu. Tātou whaftai fo I lai le atua. Ona o le tōmi ola na saunia e lona alo pele o Yesu ke riso. Mo I tātou. Mai le mana I o le ola whaftai. O le whai upo iwa. Aua le tau peloa. Ina wato e seina. Ina wato e seina e o tau le tangata tuai a toa mana amio. Amen. Mai aua le peloa. Ia aua foi nei tatou. Ni tatou maua nei mea o le pepelo. Amen. Ia e foi lele e pepelo uma tatou. Ile ia se so tatou ile pepelo. E pepelo uma tatou. Ai tau mawhai a tatou te tatalo I le tua. E ave ese le pepelo ma tatou. Wai e lea o ngā whaina tatou wola pepelo. Amen. Ai e tatou te tatalo I le tua. Wha mole ta maha ave ese nei mea o le pepelo ia tea. Ma le tele o mea o ola I tatou. Tatou te whea tama, wha mole malie lo whilangalo, ave ese le pepelo. Ave ese mai a tea ule, le whaitala, ave ese mai a tea ule loto leanga, ave ese mai a tea ia le muli lua, ave ese mai a tea ule whaitaanga, o mea umaia. E tatou te tatalo I le atua, ina ia ave ese ma tatou. Awai le tatau na tatou wola ai. Amen. E feso e ina ia ua tō ese le tangata tuai o lo ua leanga e tusa maleamionga whaanamua e tusa matu ina nau e whaasise ai. Ave ese ia tō ese o tātou tangata tuai. Amen. Ua Feau mea uma ia Yesu. Mai ia Paulo I lana tusi ia le ekalesia I konito whauta ai se tasi waiake riso o le tangata Feau ia whauta wa mawai mea tuai ua Feau mea uma ia Yesu. Amen. Ia tō ese lo tangata tuai wa ele manai. Whai upa se fulu ai ua o tau ofu tangata Feau o le ua whaafowinga I le iloa e whaatatau ia fōlinga I le na whaia o ia. Ai ua o tau ofu le tangata Feau o le ua whaafowinga I le iloa e whaatatau ia I fōlinga I le na whaia o ia. Mai le Efeso e whai upo e lua wha. Ma ia o ofu o tau le tangata Feau ua whaia I fōlinga I le atua I le amio tonu ma le amio le lei e wha maonu. E mai. Mai a tātou o ofu I le tangata Feau. Ia. E fōlinga I tātou I le atua. I le amio tonu ma le amio le lei ma le wha maonu. O mea ia e maua e tātou pe a whai e o ofu I tātou I le tangata Feau. Mai e fōlinga I le atua. Tātou te maua le amio tonu ma le wha maonu. Amen. Whai upu sfutasi ele o iaisa eleni po se peritomina. Po se le peritomina o se tangata unu ese po se sekutia o se polonga po se saulotu a waia ke riso mea uma waia I foi o iai mea uma lava. Mai ler karatia whai upu
ta upo tolu fai upo lua valu. Ele o iai se iutaia po se eleni, ele o iai se polonga po se sauloto, ele o iai se tane po se fafine, a wa tasi lava o tau uma ya Keriso Yesu. Amen. Mai ele o iai se eleni po se iutaia, mai ele o iai se polonga po se sauloto, ele o iai se tane po se fafine, a wa tasi I tātou I a Keriso Yesu. Ele e se soto e whalawe lawe I o tātou o langa. Tātou tangata whaolaina, tangata paia, tangata whatuatua. Ele o tō iai se whalawe lawe a wā. Ua tasi I tātou I a Keriso. Au e mai moa mai ma whafonga mai ne tai au le upo le atua. O le upo le atua, o le upo e ola. Talia Yesu Keriso I whai mali I ma whaola. I loa nana. Ona tātou sau whangare I le ola I whaavavau. Ua umana tāpina ina. Ma saunia I le atua. E ala I lona alo peli. O Yesu Keriso. Ia tātou whasoana nei tai au. Ia tamā wa I ule whasoa alo wa fine. Ia ole vi inga tamā fo I atu I lau fio. Tamā whaaftai tele I lau fio I lau whaunga. Whaaftai lo whingangalo te tala mai a te au lau au nei whaaleo lo whingangalo. Ina ia manuia mea uma mātou te whaia tamā. Tamā tu mawatu I lau fio lo vi inga I whaamabau. Tu maula wana mātou whātau waa ona Yesu. Amen e amen. Ia whaftai la wale le mafuta mai ma ono sai mai fōi ma whaafonga mai. Ona o lea sa tātou le upu a le atua. Ia o le vi ingai fōi le atua. Amen e. Ia e o te whaftai atu. Kai lātou umalaman sa o wawa ai atou mafuta mai. Ia ai o te leiloa ino la tau swafa. Ai o te whaftai atu le uso au le leila malea o anga le leila ngā lofa. Whaftai fo ia te oi le uso ia mo le whasoa inga fo I o le upua le atua mata mo fie fo ia le fola ina ma le porkalame. Ia fo ia le vi inga I le atua. Whaamanuia fo ngā luenga nei aso. Whaamanuia le a inga. Ia manuia mea umauna Yesu. Ia, tai atu fōi I lo uso o le lei, le tina te talo, ia po le iala tuputala, tai whaatasi mai. Tai atu fōi lau sunga le whawhia ngainga o lo apu Yese, whaatasi mai. Ua manuia mea umani nei tai ao. Ona o le tōwanga le lei, ma le tōwanga lofa I le atua. Ia mo mwhai e ama tō mafuta mai nei tai au. Whai o tō mwhamanianga, amen. Mi ia le ri. Ai o te le ia ese ma le polo kalama nei tai au. Ia o te momori atu le anganga whaftai tele. I suma I whawhiangainga mo lātou wharitua. Ia o o te akono mo lātou wharitua. O uso matuanga le pele I le atua. Ia ai maise le whawhonga anga. Ale a ingo le whātutua le tino Keriso. Ia, whāpea fōi le au mai moa ma le au whāwhonga mai nei tai au. O te whāwhitai fōi le tapua inga a se o tātou atunu pele o Samoa. Whāwhitai ma futa mai. O le suafo Yesu Keriso. O mafuai lo tō ma futa mai nei tai au. Manu te le ina le yaso le alofa. Ma le anga le lei o le atua whaamanuia tele le atua I a te oto uma I le suafo Yesu. Amen. Soifua. Alofa atu, Sister Pule Yala. Alofa atu, Sister anga lei anga alofa. Alofa atu I a te oto uma lava.